Чӑваш Республикинче LTE технологипе ӗҫлекен тӑваттӑмӗш ӳсӗмри ҫыхӑну хута кайрӗ. Ку енӗпе эпир Раҫҫейре 20-мӗш, Атӑл тӑрӑхӗнче вара тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. LTE технологипе ӗҫлекен 4G мобильлӗ интернетпа усӑ куракансене пачах та ҫӗнӗ пусӑма ҫӗклет. Ку меслет Раҫҫее ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кӑна ҫитрӗ, терӗ республикӑн информполитика министрӗ Валентина Андреева. Ҫак кӗске вӑхӑтрах электронлӑ ҫыхӑнури ҫӗнӗ технологисем Чӑваш Ене ҫитме пултарни пысӑк ӳсӗм. Паян республикӑра 2 миллиона яхӑн сим-карта активациленӗ. Сотовӑй ҫыхӑнупа усӑ куракан абонентсен 40 проценчӗ мобильлӗ интернетпа усӑ курать. Министр шухӑшӗпе, тӑваттӑмӗш ӳсӗмри ҫыхӑну республикӑра цифра анлӑшӗнчи танмарлӑха пӗтерме май парать. 4G сете хута ямашкӑн Шупашкара Мегафонӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн директорӗ Александр Григорьев та хутшӑнчӗ. Вӑл ҫӗнӗ ҫыхӑну мелӗн уйрӑмлӑхӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. 4G паян ӗҫлекен виҫҫӗмӗш ӳсӗмри ҫыхӑнуран хӑвӑртлӑх енӗпе ултӑ-ҫичӗ хут ӳсӗмлӗрех. Интернетри вӑтам хӑвӑртлӑх ҫеккунтра 10-20 мегабит. Шупашкарта ирттернӗ тестировани чи пысӑк хӑвӑртлӑх кӑтартнӑ. 80 мегабит ку чӑнах та вӑйлӑ. 2013 ҫулта 4G ҫыхӑнупа тӗп хулан 70 процентне тивӗҫтерме палӑртнӑ. Каярахпа хӑвӑрт интернет Ҫӗнӗ Шупашкарпа район центрӗсене те ҫитӗ. Кӗтмелли нумаях юлман. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.